Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj dalej będziemy zajmować się sprawą niepodległości Górnego Śląska, która była planowana w latach 20. ubiegłego stulecia. Kolejnymi osobami, którymi chcemy się zająć, są pewni niesamowici bracia. Bracia Jan i Tomasz Reginkowie. Nimi właśnie zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Bracia Jan i Tomasz Reginkowie urodzili się w drugiej połowie XIX wieku w Dobrzeniu Wielkim niedaleko Opola. Później mieszkali w Prudniku. Po I wojnie światowej postanowili zaangażować się w odzyskanie przez Górny Śląsk niepodległości. Już 2 grudnia 1918 roku, czyli w 3 tygodnie po zakończeniu I wojny światowej, udali się do Pragi z ofertą dla ówczesnych władz czechosłowackich. Oferta była prosta. Czechosłowacka żywność w zamian za górnośląski węgiel. Jednak czechosłowackie władze podeszły do tej oferty bardzo ostrożnie. Już wtedy na Górnym Śląsku ścierały się wyraźnie 3 opcje, które dążyły do konfrontacji: niemiecka, polska i górnośląska. Jednak aby jeszcze lepiej zrozumieć historię, z którą mamy do czynienia, musimy cofnąć się o kilka lat wcześniej. Ksiądz Tomasz Reginek przyjął święcenia kapłańskie w roku 1914. Wcześniej mieszkał przez pewien czas w Krakowie, gdzie mógł poznać argumenty przemawiające za włączeniem Górnego Śląska do Polski. Później wyjechał do swej rodzinnej miejscowości, gdzie został wikarym. Jeszcze później był wikarym w Szczecinie, w Kotbus, w Dolnych Łużycach, a w końcu w Zabrzu, Mikulczycach. Zamieszkał wówczas w Bytomiu, gdzie wszystkie 3 opcje, o których wcześniej mówiliśmy, ścierały się chyba w najbardziej wyraźny sposób. Wiązało się to z potężnymi, coraz to bardziej utrudniającymi życie ograniczeniami, brak materiałów, towarów, ograniczenia w handlu żywnością, wprowadzenie pieniądza zastępczego, który także pojawił się na terenie miasta Rybnika. To wszystko powodowało, że na pewno nie była to łatwa sytuacja, w której się znalazł, jak również politycznie, ponieważ coraz bardziej ruchy o charakterze lewicowym, skrajnie lewicowym, komunizujące zdobywały poparcie wśród mas robotniczych niezadowolonych z całej sytuacji, przyciągające się w nieskończoność i nie kończące się żadnym sukcesem wojny. W każdym razie jesień wydawałaby się dla niego trudna, bo w pewnym momencie upadek cesarstwa powodował, że wszystkie dawne struktury praktycznie przestawały istnieć. Kończyła się pewna epoka. Jesień 1918 roku to czas, kiedy znika wiele symboli starych czasów. Portret cesarski, flaga Królestwa Pruskiego, wiele innych symboli, które w jakiś sposób spajało to wielokulturowe, wielojęzyczne społeczeństwo, które zresztą już od kilkunastu dobrych lat właściwie było w jakiś sposób wewnętrznie rozsadzane przez działania, które zmierzały do wyodrębnienia z jednej strony tego narodu, w cudzysłowie oczywiście, pruskiego, bo i takie tendencje się pojawiały wśród mieszkańców, którzy określali się jako Prusacy, a z drugiej strony ukształtowanej narodowości polskiej, która starała się coraz więcej pociągnąć za sobą ludności przede wszystkim chłopskiej, rolniczej, a także robotniczej z terenów okolic miasta Rybnika. Bracia Jan i Tomasz Reginkowie za wszelką cenę nie chcieli dopuścić do zbrojnej walki na Górnym Śląsku. Nie chcieli, aby Polacy i Niemcy walczyli między sobą i wzajemnie się mordowali. Według nich zbrojna konfrontacja, do której miało dojść, byłaby jedną z największych pomyłek w dziejach Górnego Śląska. Tragicznych pomyłek. Tomasz Reginek związał się ze Ślązakami, którzy optowali za partią Centrum, najsilniejszą i najbardziej wówczas popularną partią polityczną na Górnym Śląsku. Gdy Wojciech Korfanty na łamach swojej gazety, wydawanej zresztą w Poznaniu, Górnoślązak, mówił: my, Górnoślązacy, jesteśmy najpierw Polakami, a dopiero potem Górnoślązakami, Tomasz Reginek odpowiadał mu na łamach Katolika: my, Górnoślązacy, jesteśmy przede wszystkim Górnoślązakami, bo Polak to pojęcie związane historycznie z rozwojem państwa polskiego, a my, Górnoślązacy, przez kilkaset lat w tym rozwoju nie braliśmy udziału. Nieuchronnie nadchodził jednak moment, który miał być jedną z najcięższych prób dla braci Reginków.
Mieli oni na własne oczy zobaczyć, jak ich ukochana ziemia zamienia się w arenę konfliktu, który wyniszcza Śląsk. Dwa narody, Polacy i Niemcy, wdały się w bratobójczą walkę, a ci, którzy chcieli być neutralni, Ślązacy, zachowywali się nadzwyczaj biernie. Ten przedział czasu między początkiem 1919 a wiosną 1920 roku był o tyle znamienny, że przez powiat rybnicki przetoczyła się fala strajków, jak również walk, które określone są w historiografii polskiej jako pierwsze powstanie śląskie, które w sierpniu 1919 roku zahaczyły także o tereny miasta Rybnika, a przede wszystkim powiatu rybnickiego. Rozpoczęła się ostra walka, w której jego rola zmniejszyła się coraz bardziej, ponieważ jego poglądy z pewnością bardzo wielu środowiskom nie były zbyt przychylne. Być może szukanie drogi środka, jaką z pewnością też tutaj w jakiś sposób na pewno w pewnym momencie brał pod uwagę, odchodziły coraz bardziej w cień i decydowały jakby dwa główne kierunki działania. Walka o utrzymanie w ramach państwa niemieckiego, Republiki Weimarskiej to jest jeden kierunek, a drugi przyłączenie Górnego Śląska do odradzającej się II Rzeczypospolitej Polskiej. I w tej sytuacji, jeszcze mając na uwadze to, że na Śląsku rozpoczynała władzę międzysojusznicza komisja rozejmowa, która na początku 20 roku rozpoczęła swoje funkcjonowanie i właściwie zarządzanie całym tym obszarem plebiscytowym, na którym miano zadecydować o dalszych losach przynależności albo do jednego państwa, albo do drugiego. Śląsk został podzielony pomiędzy Polskę i Niemcy. Granica była co prawda łatwa do przekroczenia, ale jednak wyraźnie widoczna. Jednakże w mniemaniu księdza Reginka był to dopiero początek problemów. Dalszy ciąg problemów nastąpił po śmierci pierwszego wojewody śląskiego Józefa Rymera. Wtedy to Ślązaków zaczęto rugować z ważnych stanowisk urzędniczych na Górnym Śląsku. Ksiądz Reginek bolał, że w urzędzie wojewódzkim na stanowisku naczelników jest tylko dwóch rodowitych Ślązaków. Po 3 powstaniach śląskich Tomasz Reginek nie zaprzestał działalności politycznej. Tyle, że teraz, w nowych realiach, w II Rzeczypospolitej, do której wschodnia część Górnego Śląska została przyłączona, ta działalność wyglądała nieco inaczej. Piętnował gorliwe przykłady polonizacji ze strony władz sanacyjnych. Można byłoby nawet przy odrobinie dobrej woli udowodnić, że ksiądz Reginek bronił praw mniejszości niemieckiej na Górnym Śląsku. Oczywiście ksiądz Reginek wielokrotnie spotykał się z przejawami niechęci lub wręcz wrogości w związku ze swoimi działaniami. Bardzo często podkopywano jego pozycję duszpasterską. Ten okres jest dosyć mało znany i wydaje się, że czeka jeszcze na odkrycie, tym bardziej, że jego pozycja właściwie z dnia na dzień przestała być tutaj dobra i od tego momentu rozpoczyna się także jego heroiczna walka, ponieważ to jest dopiero początek zmagań i w tym miejscu w zasadzie można powiedzieć, że jest człowiekiem, który powinien w jakiś sposób być traktowany ze szczególnym szacunkiem, ponieważ od 1933-1934 roku w zasadzie stawał się głównym przeciwnikiem politycznym Adolfa Hitlera, jednym z kilku czy kilkunastu na terenie Górnego Śląska spośród urzędników administracji. Widać więc wyraźnie, że jakiekolwiek zarzuty o wspieranie Niemców czy wręcz kolaborację z hitlerowcami były całkowicie bezpodstawne. Doskonale wiedzieli o tym sami naziści, którzy najchętniej widzieliby Reginka za drutami obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Tak się jednak nie stało. W obliczu grożącego jednak pomimo wszystko aresztowania ksiądz Reginek przez Babią Górę, przez Słowację i Węgry dociera na zachód Europy i znowuż w 1942 roku zostaje kapelanem w rodzącym się korpusie generała Władysława Andersa. Przechodzi z nim cały szlak bojowy, następnie pozostaje na emigracji i dopiero pod koniec życia, jako ponad 80-letni dostojny starzec,
wraca do Polski i dożywa swych dni w Oleśnie, w północnej części Górnego Śląska. Mniej szczęścia miał drugi z braci, Jan Reginek, który został zamęczony na śmierć przez hitlerowców w obozie koncentracyjnym. Zostaje aresztowany i osadzony w obozie koncentracyjnym. Postać księdza Reginka nie tylko z racji skomplikowanego życiorysu jest nietuzinkowa. W przeciwieństwie do różnego rodzaju czarnych prognoz, ksiądz Reginek do końca życia był niesłychanym optymistą. Nie wierzył w zbyt długie istnienie realnego socjalizmu. Co więcej, uważał, że narody Europy skazane są, jeśli można użyć tego terminu, na współpracę, na wzajemną tolerancję. I w tym duchu, jeszcze będąc na emigracji, gdzie miał możliwość nieskrępowanej wypowiedzi, w tym duchu pisał na łamach emigracyjnych periodyków, zarówno tych świeckich, jak i kościelnych. Historię braci Reginków zna niewiele osób, a wśród tych, którym jest ona znana, bracia Reginkowie wzbudzają wiele kontrowersji. Do tego stopnia, że podczas dyskusji obydwie strony obrzucają się nieraz wyzwiskami. Pytanie, czy właśnie tak powinna wyglądać opowieść o historii Górnego Śląska. Za przykład, jak wielkie emocje wzbudzała sprawa niepodległości Górnego Śląska, niech wystarczą dwa fakty. Pierwszy fakt to ten, niezbity zresztą, że Jan Reginek został uwięziony przez nazistów w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau. Drugi fakt to prosta wiadomość, że za program, który w tej chwili Państwo oglądacie, w latach 1948-1956 groziłaby nam, producentom tego programu, kara śmierci. Dziś o braciach Reginkach słyszy się i czyta bardzo niewiele. Podobnie jak o następnej postaci, którą zajmiemy się za tydzień. Zapraszam serdecznie.